Goodemorjes aula. Ekj heet hia jiedrem welkom to disen Gottesdeenst. Wie wellen een bät äwakjikjen, waut Christus daut werkjlich jekost haft, ons frie to moaken. Ekj hab mie hia von Tekst jewält ut Lukas 23, 33. Un aus hee bie de Schädelplauz kjeemen, kjriezjen see am doa un uk dee twee Vebräakja, eena aun de rajchte un eena aun de linkje Sied. Dan säd Jesus: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Un see trocken Lessa, om sikj siene Kjleeda entodeelen. Un de Menschen stunden un kjikjten too, un soogoa de Volkjsleida met de aundre toop dreewen äare Spott äwa am un säden: Hee haft aundre jeholpen, un wan hee Christus, Gott sien Utjewälda es, dan lot am sikj nu selfst halpen. De Soldoten dreewen uk äare Spott met am un kjeemen un booden am suren Wien aun un säden: Wan du de Judenkjennich best, dan halp die selfst. Un äwa am wia een griechischa, latienischa un hebräischa jeschräwen: Dit es de Kjennich von de Juden. Dan lastad eena von de Marda aum Kjriez äwa am un säd: Wan du Christus best, dan halp die selfst un ons. Un uk ons. Oba de aundra beschwieed am un säd: Ferchst du nich eemol Gott, wiels du best unja deeselwje Vedaumnis? Un wie kjrieen met Rajcht dän Loon, dän wie vedeent haben, oba dis Maun haft nuscht Onjeschekjlichet jedonen. Dan säd hee to Jesus: Herr, denkj aun mie, wan du en dien Rikj nenkjemst. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, du woascht vondoag met mie em Paradies sennen. Ekj well noch äwagonen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die fa disen Morjen. Herr, ekj bäd bloos, muchst du mie hia de Wieed jäwen, waut du west jerät haben. Herr, muchst du mie fellen met dien Jeist. Muchst du daut uk bloos bie daut kaun fa die to Ea sennen, wan ekj hia dien Wuat väabrinj. Muchst du mie beschitzen von Wieed räden, waut du nich west jerät haben. Herr, sie met ons hia aula un wies ons, woo kort wie werkjlich jekomen sent. Herr, dit bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Soo, wie wellen noch een kjlien bät wieda trigjgonen. Wie weeten, daut de Mose säd, Gott daut aul, hee wudd wäm schekjen, waut dän Soton dän Kopp wudd vekjlunjen. Un daut wia Christus jemeent. Wiels de Soton daut jedonen haud, Eva daut enjerät, daut see sull von dän Aupel äten, von de Frucht äten. Wie weeten nich, waut daut krakjt jewast es fa Frucht, oba wie weeten, daut es Frucht jewast. Dan säd Gott: Ekj woa wäm schekjen, dee woat die dän Kopp velatzen. Un daut haft hee uk jedonen. Un dan hia no Lukas 19, 44 un 48. Dan jinkj hee em Tempel nenn un funk aun, dee rut to joagen, dee doa bennen koften un vekoften. Soo daut es, waut see hauden dän Tempel jemoakt, dee hauden daut een Jebied jemoakt, wua see schachren doonen. Un daut es, waut doa en dise Tiet aul soo väl en de Kjoakjen woat jedonen. See fodren väl Jelt un aules, waut dee wellen, dee wellen bloos Jelt un Jelt. Dee doonen nich mea opp iernst werkjlich Gott sien Wuat väabrinjen, waut Gott ons hia haft hinjaloten. Dee sajen bloos, wan du soo un soo väl woascht jäwen, dan kjrichst du soo un soo väl mol trigj. Daut es aules, wua dee opp schaufen. Dee schaufen bloos, om sikj soo rikj to kjrieen, de Leida doa en de Kjoakjen. Un säd to am: Daut steit jeschräwen: Mien Hus saul een Bädhus sennen. Jie oba haben doarut een Reibaholl jemoakt. Un hee lieed aule Dach em Tempel, oba de Huagepriesta un Schreftjelieede un de Vernämste em Volkj sochten no een Wajch, am omtobrinjen. Soo, daut kunnen see nu aul nich vedroagen, waut Christus doa jedonen haud. Nu sochten see aul een Wajch, seenen, woo see am wudden kjennen ombrinjen. Un I guess, dee fungen noch nich. Wiels see hauden Forcht fa de Menschen. Daut wia fa an oba onmäajlich to doonen, wiels aulemaun hunk am aun un wullen hieren, waut hee säd. Soo, de Menschen wieren aula hinjaraun, no daut, waut Christus doa lieren deed. Doawäajen groz kunnen see daut noch nich doonen. Un daut wia noch nich de Tiet, wua see am kunnen doot moaken. Doa must ieescht krakjt de rajchte Tiet komen, aus see am wudden kjennen ombrinjen. Wan wie dan nu Lukas 20:19 kjikjen, un krakjt dan vesochten de Huagepriesta un de Schreftjelieede am en de Henj to kjrieen, wiels see wisten, daut hee daut Jlikjnis opp an jediet haud. Oba see hauden Angst fa de Menschen. Soo, opp waut fa een Jlikjnis? See wieren nieschierich, wäm see sullen Tax tolen, un Jesus säd, see sullen dän Kjeisa dän Tax tolen. Un daut oajad an oba. Soo, doa wullen see am wada han jlikj omtobrinjen, oba doa hauden see aul Angst fa de Menschen. Doawäajen deeden see daut doa noch nich. Un välmols, wan daut nich soo jeit aus wie daut wudden jleichen, dan wudd wie veleicht uk mol jleichen met onse Henj doamank to foten. Un eemol to sajen, soo es dit, woo wie daut doonen, oba Gott helt ons trigj. Gott beschitzt ons von soone Dinja. Un krakjt soo es hia soo. Hia wia daut noch nich de Tiet, daut see am kunnen ombrinjen. Doawäajen groz hauden see noch Angst fa de Menschen. Wan wie Lukas 22, 21 un 23 kjikjen. Doch kjikj, mien Veroda haft siene Haunt bie mie oppem Desch. Soo daut wia Judas. Jesus säd daut doa aul, de Veroda es hia mank ons. Un dee haud siene Haunt bie Jesus oppem Desch. De Menschensän woat bestemt soo gonen, aus äwa am beschloten es. Oba wäa däm Mensch, derch dän hee verrot woat, dan fungen see aun. Un 22 noch eemol. De Menschensän woat bestemt soo gonen, aus äwa am bestemt es. Oba wäa däm Menschensän, derch hee verrot woat, dan fungen see aun, sikj unjarenaunda to froagen, wäa von an daut doonen wudd. Soo dan wieren see doch nieschierich, wäa von ons woat daut doonen. Wiels Jesus wist en jiedrem een sien Hoat. Hee wist jiedrem een siene Jedanken, waut see wudden doonen, aul ea see daut deeden. Soo wan Christus nu mol to ons kjemt, sajen, dan wudd wie ons veleicht uk unjarenaunda froagen: Wäa es daut? Sie ekj daut? Un wie haben daut välmols jedonen. Ea hee ons nieet Läwen jejäft haud, dan haben wie am uk välmols veloaren. Krakjt soo aus Judas deed. Un krakjt soo aus Petrus uk deed. Oba doa wia een groota Unjascheet tweschen Petrus un Judas. Een wia daut leet un dän aundren nich. Oba wäajen waut sach Petrus daut aun? Daut wia mau wiels Christus bäd äwa am, daut hee sienen Gloowen nich wudd velieren. Wan wie äwagonen no de 31. un 34. Varsch. Un de Har säd: Simon, Simon, moak die dit. Soton haft doaraun aunjehoolen, junt soo aus Weit äwa een Säw to schekjen. Soo, dee well, wie wudden kjennen sajen, hee well an äwa een Säw schekjen, seenen, waut werkjlich woat rajcht sennen un waut nich woat sennen. Wäm hee woat kjennen derchkjrieen un wäm nich. Oba ekj hab fa die jebät, daut du dienen Gloowen nich velieren muchst. Soo daut es waut Christus nu noch fa jiedrem eenen deit. Hee bät noch fa ons aula. Wiels wan wie daut bloos ut ons selfst sellen, dan woa wie onsen Gloowen velieren. Oba nu jrod wiels Christus fa ons bäden deit, nu kjenn wie doa staunthauft bliewen. Un wan du ieescht trigj no mie jekomen best, dan stoakj diene Breeda. Hee oba säd to am: Har, ekj sie reed met die en daut Jefenkjnis un em Doot to gonen. Soo, hia wia hee noch sea brow, wiels hia wieren noch nich de Soldoten rom. Doa säd hee: Ekj sie reed met die toop em Jefenkjnis un Doot, waut emma daut brukt, to gonen. Oba daut dieed nich lang, dan velicht de aundre. Hee kjand dän Wajch, dan wort am doch Angst. Un välmols wudd daut veleicht met ons uk krakjt soo sennen. Wie wudden uk een grootet Mul haben, oba wan daut ieescht huach kjeem, ut onse Krauft wudd wie daut niemols moaken. Wan ons nu mol sull soo omjebrocht aus de Petrus lota noch han, äwa Kopp un Kjriez, ooda läwendich aunstekjen, ooda veschnieden, waut emma. Wan wie doa nich eene hechre Krauft hauden aus Christus, dee waut fa ons aum Kjriez jestorwen es, dan wudd wie daut nie nich, nie nich vollbrinjen. Wiels daut es eensich, woo wie daut kjennen äwakomen, es wan de jratre Krauft en ons es. Un doawäajen sell wie Christus soo dankboa sennen, daut hee en ons es, hee woakt äwa ons, hee bät fa ons. Un hee woat ons nie nich gonen loten. Oba äwagonen bat de 37. Varsch. Wiels ekj saj junt, met mie mott daut noch soo romkomen, aus von mie jeschräwen steit. Soo, daut kunn kjeena nich mea bräakjen, wan daut noch wäa wudd haben wullt bräakjen, daut Jesus nich jekjriezicht sull, oba daut jinkj nich. Daut wia onmäajlich, wiels hee, daut wia bestemt fa am to stoawen fa de Sienje, fa siene Schop. Daut wie doaderch kunnen met Christus toop noch mol em Himmel sennen. Doawäajen jrod must hee aul dit derchgonen, de Lieden. Hee woat aunjeseenen aus een Vebräakja. Hee haud noch never waut Orrajchtet jedonen un see sagen am soo aun aus een Marda deed, een Vebräakja, waut emma. Aus de schlajchtste Menschen sagen see am aun. Oba hee wia perfekt un am fäld nuscht. Wiels waut von mie jeschräwen es, woat uk passieren. Soo, daut woat passieren, waut von am jeschräwen es. Daut sajcht hee hia gaunz kloa. Wan Petrus dit noch soo brow wia un säd, hee wudd doarom toom em Jefenkjnis gonen un doot gonen, met am, un am noch proowen to beschitzen, oba hee kunn uk nich. En Jesaja 53, Varsch 12 kjikjen. De Varsch läs Cornelia aul äwa. Un doafäa woa ekj am mank de Groote, hee woat Groote talen, hee woat met de Stoakje däm Jewenst toojedeelt kjrieen. Hee haft sien Läwen bat däm Doot hanjejäft. Soo, daut es waut hee fa ons deed. Hee jeef sien Läwen fa de Sindje han. fa dee, waut doa jerat sent, un leet sikj met Sinda jlikj jetrocken woaren. Soo, hee wia goanich jäajen aun. Hee leet sikj daut noch, daut hee jlikj jetrocken wort met de Sinda. Am krakjt soo wort aunjekjikjt aus de Sinda. Hee neem väle äare Sinden auf un steit fa de Sinda en. Soo, hia kjenn wie seenen, hee haft väle äare Sinden aufjenomen un hee steit uk fa dee en. Hee woat daut nu nich bloos eemol gonen un doonen un dan, nu weet jie selfst. Ekj hab mien Poat jedonen. Nu kjenn jie äwa noch selfst doonen. Soon Christus hab wie nich. Hee woat doa no seenen, daut wie doa woaren hankomen, waut hee ons vesproaken haft. Hee woat ons nie nich em Stich loten. Waut hee jesajcht haft, daut woat hee uk derchfieren. Äwa gonen bat de 39. Varsch. Un aus hee rutkjeem, jinkj hee soo aus jeweenlich nom Oliwenboajch, un siene Jinja kjeemen met am doahan. Un aus hee doahan kjeem, säd hee to an: Bät, daut jie nich en Vesieekjunk, bät, daut jie nich en Vesieekjunk. Hee trock sikj von an onjefäa soo wiet trigj aus eena een Steen schmieten kunn, kjneed sikj han un bäd un säd: Voda, wan du daut soo west, dan nemm dit Liedenskuffel von mie wajch. Soo, waut wia en dit Kuffel benn? Wia aule onse oajchste Sind, onse oajchste Schwienarie, waut wie ons jemols kjennen denkjen, daut wia doa benn. Hee bäd noch, wan daut mäajlich wia, dan well hee daut nich. Hee nemt daut von mie wajch. Oba doa hinjaraun sajcht hee fuaz: Oba daut saul nich soo woaren aus ekj well, oba soo aus du west. Soo, hee jeef sikj doa bloos gaunz han. Dan kjeem een Enjel vom Himmel un stoakjt am. Un en siene Doodesangst bäd hee noch iernsta. Sien Schweet wort soo aus groote Blootdrepen. Soo, wan wie nu mol sullen soo bäden, daut ons Schweet woat to Bloot woaren, kjenn wie ons vehept äwatalen, woo sea wie wudden motten bäden, daut daut woat passieren. Un daut es, waut Christus fa ons jedonen haft. Hee haft doa en de Werkjlichkjeit jraslich sea jebät fa ons. Soo väl jebät, daut sien Bloot eefach, sien Schweet to Bloot wort. Dan kjenn wie ons, ons Vestaunt kaun daut nich mea bejriepen, woo sea hee doamet jebät haft, daut daut passieet es. Dee opp de Ieed foll. Aus hee vom Jebäd oppstunt un no siene Jinja kjeem, wieren dee en äa Trua enjeschlopen. See hilden daut nich mol ut, opptobliewen. Oba Jesus bäd soo väl, daut sien Schweet to Bloot wort. Daut es bloos to seenen, woo väl daut met Mensch es. Dee kaun nich mol een kortet Stootje oppbliewen. Dan schlopt wie aul en. Especially wan daut een Jebäd kjemt. Irjent aundre Dinja kjenn wie noch leicht doonen, oba wan wie ieescht bäden, dan fangt ons Boolt aun to schleepren. Oba wan wie irjentwaut kjikjen doonen, ooda wan see ver een TV sitten, dan kjennen see doa somm Stunden en eent ver daut sitten un kjikjen. Oba en de Meddenacht, doa kaun ekj von Erfoarenheit vetalen. Ekj hab soont jedonen. Mie schleept dan wajch. Oba wan et toom Jebäd kjemt, dan schleept een Mensch. Wiels daut Fleesch interessieet daut nich, daut eena bäden well. Dan säd hee to an: Wuarom schlopt jie? Stot opp un bät, daut jie nich en Vesieekjunk komen. Un wäarent hee noch räd, kjeem een schwieet Mana un eena von dee 12, dee Judas heeten deed, jinkj verop no Jesus opp too un am een Kuss to jäwen. Soo hee verrod Jesus doa met een Kuss. Wiels hee wia dee bestemt, waut am must verroden. Judas wia dee bestemt no doatoo. Un wie seenen daut lota noch, hee haud kjeen Leetsenn doaraun. Hee jinkj un rieemd sikj bloos opp un foadich. Jesus oba säd to am: Judas, verrodst du dän Menschensän met een Kuss? Aus dee am sagen, waut passieren wudd, säd dee to am: Herr, sell wie met däm Schwieet mank heiwen? Soo, doa wullen see fuaz äare Haunt utstrakjen un Jesus to halpen met een Schwieet. Un see deeden daut uk, see proowden daut. See schluagen am mank. Un eena von an heiwd dän Huagenpriesta sien Kjnajcht eent un haud am daut rajchte Ua aufjehakt. Jesus oba säd: Jenuach, hieet doamet opp. Un hee neem dän Maun sien Ua un heeld am. Soo, hee neem daut Ua un heeld am daut trigj naun, waut doa kjeene evidence wieren, daut see am noch doaderch wudden kjennen vekloagen, daut hee haud met Schwieet to Help jenomen. Dan säd Jesus to de Huagenpriesta un Väaste von dän Tempel un Eltesta, dee am jekomen wieren: Must jie met Schwieet un Kjneppels komen, soo aus wan jie daut met een Reiba to doonen haben? Daut mott han grulich jeloten, wan see met aul daut sent jekomen, Jesus faust to nämen. Un woo jraslich woaren see sikj doa han aunjeschmäat, wan Jesus wellich met an es metjekomen. Hee wia nich jäajen an. Daut kjenn wie läsen, hee wia noch nich jäajen an. Hee deed daut, soo aus von am jeschräwen wia. Aus ekj doaderch bie junt em Tempel wia, hab jie mie nich proowt faust to nämen, oba dit es june Tiet. Soo, hia kjenn wie aul hieren, nu es de Tiet, waut see am woaren faust nämen. Un dee daut Diestre harscht. Dan woa wie dan bie de 53., 54. Un aus see am ieescht faustjenomen hauden, un jinjen see met am wajch un brochten am no däm Huagenpriesta sien Hus. Petrus jinkj wiet auf hinjaraun. Soo, wua wia sien Browet nu aul jebläwen? Nu jinkj hee von wiet auf hinjaraun. Un siene Jinja hauden am aula veloten. Soo, hia haud hee nu noch Gott. Oba de Menschen, waut doa am hinjaraun jinjen, siene Jinja, dee veleeten am aula. Wiels an wort Angst. Un aus see sikj medden opp däm Hoff een Fia aunstekjten un doa rom dolsauten, saut Petrus uk mank an. Dan kjeem eene Deenstmejal un sach am biem Fia sitten. See kjikjt am direkt aun un säd: "Dis Maun wia uk met am." Hee oba veluach daut un säd: "Fru, ekj kjan däm äwahaupt nich." Soo, wua es sien Browet jebläwen, daut hee wudd em Jefenkjnis gonen, ooda bat em Doot gonen met Christus toop? Hia veleicht hee aul, wan eene Mejal am daut kjemt froagen, sajen: "Du best uk een von dee." Oba veleicht daut doa. Un oba een Stootje wieda sach am noch wäa un säd: Du best uk eena von an. Petrus oba säd: Mensch, daut sie ekj nich. Soo, hia veluach hee daut aul fa daut tweede Mol. Wiels Jesus säd daut de Hon woat nich ea kjreien, ea du mie woascht schon dreemol veleijnen. Un daut dieed nich soo lang, daut hee daut jedonen haud. Dan onjefäa om 1 Stund säd noch wäa: Ekj sie mie secha, daut disa uk met am wia, wiels hee es een Galiläa. Petrus oba säd: Mensch, ekj weet nich, von waut du rätst. Un soo boolt wäarent hee noch räd, kjreid de Hon. Soo, doa woat am daut aul soo biejefollen, waut hee jedonen haud, waut Jesus jesajcht haud, waut hee wudd doonen. Daut hee krakjt wist, waut hee wudd doonen. Dan jinkj Petrus rut un hield bettalich sea. Soo am wia daut doa schrakjlich leet. Oba wäajen waut kunn am dit leet sennen? Daut wia mol, wiels Christus haud fa am jebät. Wiels hee haud fa dän jebät, daut hee sienen Gloowen nich wudd vesajen. Doawäajen kunn am daut leet sennen. Wiels wan wie ut ons selfst sellen, soo aus hee ieeschtlich met Christus toop dorm sellen wullen bat däm Doot gonen, ooda em Jefenkjnis gonen, daut docht hee bloos fleeschlich. Un daut rieekjt nich soo wiet, waut hee doaropp veleajen deed, waut hee jesajcht haud. De Mana, dee Jesus fausthilden, spotten un schluagen am. See bungen am de Uagen too un schluagen am en daut Jesecht un säden: Profezei, wäa haft die jeschloagen? Un säden väl aundre lastie Wieed. Soo, met waut deeden see am schlonen? See han am vewippt. Un wan wie een bät studieren doonen von waut de Wipp jemoakt es, dee haft Bliebieta aum Enj jehaut, dee haft Häakjes jehaut, waut doa em Fleesch eefach nenjegonen sent un dan han see soo äwajehaut. Wie weeten veleicht, woo sikj daut feelt, wan de Mietsen Mensch kjleiwen deit, dee doonen uk soo aunhäakjen un kjleiwen. Oba woo mott sikj daut jefeelt han? Daut see am doa han gaunz oppjeräten. Un daut Jesaz wia, dee kunnen 39 Schläaj een Mensch jäwen. Oba woo väl woaren see Jesus jejäft han? Woaren see dan bie de 39 jebläwen, ooda woaren see dan noch väl oaja jemoakt? Oba wan wie nu uk emol sellen aunjekjräajen met daut, waut see Jesus han vewippt, ekj jleew, wie wudden daut nich derchsaten. Soo bettalich sea han see Jesus doa jemoatat. Wäajen onse Städ. Wie hauden ons daut vedeent. Oba Jesus druach daut bat aum Kjriez. Hee wia nich jäajen aun. Hee deed daut soo aus wan see een Schop no de Schlachtplauz leiden. Daut es nich jäajen aun, un Jesus wia daut nich jäajen aun. Hee leet sikj daut doa aula. Saj ons, auf du de Christus best. Hee säd to am: Wan ekj junt daut sajen wudd, wudd jie daut doch niemols jleewen. Woo foaken haud hee daut aul bewäsen met siene Macht, Wunda doonen, wäa hee werkjlich wia? Un see jleewen daut dan nich mea. Woo wudden see daut hia dan nu jleewen, wan Jesus an daut wudd sajen? Hee haud daut bewäsen met groote Wunda doonen. Un wan ekj junt froagen wudd, wudd jie mie kjeene Auntwuat jäwen. Von nu aun woat de Menschensän bie de Gotteskrauft to de rajchte Haunt sitten. Dan säden see aula: Best du dan Gott sien Sän? Un hee säd to an: Jie sajen met Rajcht, daut ekj dee sie. See proowen am bloos seenen, wua see am wudden kjennen eene Faul jäwen, oba daut schauft nich. See kunnen Jesus noch nich waut Orrajchtet finjen. See kunnen am nich eene Faul jäwen, daut see daut wudden kjennen väabrinjen, waut hee orrajcht jedonen haud. Un dan säden see: Wuarom bruck wie noch mea Zeichnis? Wäajen wie haben daut selfst ut sien ieejnet Mul jehieet. Säd Jesus daut doa selfst, daut hee sien Sän wia? Hee säd to an: Jie han rajcht jesajcht. Wiels hee säd je doa: Jie sajen met Rajcht, daut ekj dee sie. Soo, un daut rieekjt an too, daut see daut uk kunnen väabrinjen. Lukas 23, doa fungen see aun, am to beschuldjen un säden: Wie trafen disen doabie, daut hee daut Volkj veleid un vebeet, dän Kjeisa dän Tax to tolen. Hee haud oba an jesajcht, daut waut dän Kjeisa trafen deed, daut sullen see dän Kjeisa uk tolen. Un hia doonen see nu aul läajen, hee haft dee daut vebeet, daut see dän Kjeisa de Tax sullen tolen. Un sajcht, daut hee selfst Christus un Kjennich es. Un äwa gonen bat de achte Varsch. Aus Herodes Jesus sach, wia hee sea froo, wiels hee haud aul lang een Velangen jehaut, am to seenen, wiels hee haud aul väl von am jehieet, un hee hopt to seenen, daut hee Wunda doonen wudd. Soo, see wullen uk bloos seenen, daut hee noch Wunda wudd doonen. See jleewden uk nich mea, wan see selfst de Schreft hauden, waut de Schreft sajen deed, waut doa wudd passieren, waut see wullen Wunda seenen. Un de Huagepriesta un Schreftjelieede stunden un vekloagen am sea hoat. Oba Herodes un siene Soldoten verachten un vespotten am, trocken am een wittet Kjleet äwa un schekjten am trigj no Pilatus. Krakjt aus dän Dach worden Pilatus un Herodes Frind met eenaunda. Soo hia wua see uk, derch dit kjeemen see beid nu noch to Frind, worden see Frind. Un see fungen bie beid kjeene Fäla aun am. Wiels soo wiet wieren see sikj fientlich jäajenäwa. Dan roopt Pilatus de Huagepriesta un Ferschten un uk daut Volkj toop un säd to an: Jie haben disen Maun no mie jebrocht aus eena, dee daut Volkj veleiden deit. Un ekj hab am en june Jäajenwuat jrintlich em väajenomen, un ekj hab aun am nuscht Schlajchtet jefungen, wuafäa jie am aunkloagen. Soo, hee sajcht uk gaunz kloa, hee haft dän sea utjefroacht, hee haft oba nuscht waut jefungen, waut doa, waut see sajen, waut hee jedonen haft. Un Herodes uk nich, wiels hee schekjt am trigj no ons. Seet doch, hee haft werkjlich nuscht jedonen, daut däm Doot vedeent haft. Doawäajen woa ekj am strofen un loosloten, wiels hee must am opp däm Fast eenen Faustjenomenen rutjäwen. Un see schräajen aula toojlikj: Wajch met disen Maun un jeff ons Barabbas. Wie wudden kjennen sajen: Jeff ons mie. Jeff ons, wiels Barabbas, daut sent wie doa. Un dan leeten see Barabbas, leet hee Barabbas loos en Jesus siene Städ. Dee doawäajen enjestoppt wia, enjestoppt, wiels hee eenen Onru en de Staut aunjestalt un een Mort begonen haud. Daut es waut wie uk aula jedonen haben. Krakjt daut waut Barabbas hia. Un veleicht sent wie noch väl oaja aus daut jewast. Oba nu, wiels Christus jestorwen es aum Kjriez, nu kjenn wie frie sennen. Un Pilatus, wiels hee Jesus jieren frie loten wull, räd noch eemol to am. See oba schrieen: "Kjriezich am, kjriezich am." Hee säd to am toom dredden Mol: "Wuarom? Waut haft hee fa een Vebräakjen begonen? Ekj finj aun am kjeene Uasoak toom Doot. Ekj woa am strofen un dan gonen loten." Wan Gott dit nich soo jefieet haud, daut dit must passieren, dan wudd hee veleicht han kunt Christus frie loten, oba nu jrods wiels daut soo beschräwen wia, daut Jesus must aum Kjriez stoawen fa ons. Un daut hee daut uk werkjlich opp sikj neem, doawäajen jrods kunn hee dän nich frie loten. Doawäajen jrods must hee ons frie loten. Dan spruak Pilatus daut Uadeel soo aus see sikj daut wenschten. Un hee jeef an dän loos, dän see velangden, dee wäajen eene Oppru un een Mort wia enjestoppt worden. Un jeef an Jesus met am to doonen waut see wullen. Un aus see am wajchleiden, kjrieejen see Simon un een Maun kjrieejen to hoolen, dee von Launt kjeem, oba dän läden see daut Kjriez, daut see Jesus daut hinjaraun droagen sullen. Ekj kaun ons bloos väastalen, wan wie soo schrakjlich sea jemoatat wieren, kjenn wie sajen, opp dän Rigjen. Un wie sullen doa nu noch een Kjriez droagen fa 4 Kilometa. Daut es waut daut fa onjefäa jewast es. Woo wie daut noch fa jedonen haben. Doa nu noch een Kjriez opp de schlemmsten droagen. De Wunden waut hee fa ons neem. Wiels wie wieren daut schuldich, soo vewundt to woaren, aus see am doa tooreeden deeden. Ekj weet nich, wan wie Jesus doa han sullt seenen, soo aus see am doa han toojereet, aus wie daut wudden jemoakt han, ooda aus wie wudden sennen beschwiemt. Wiels wie schrakjlich met daut jeloten han. Soo aus see am doa han veschloagen un toojereet. Un aun am kjeemen een grootet Schoa Menschen hinjaraun un uk de Frues, dee am bejaumaden un hielden. Soo, doa säd hee noch: "Hielt nich äwa mie, hielt äwa junt selfst. Bejaumat junt selfst enne Städ mie." Wiels hee sajcht, de Tiet woat komen, dan woa jie daut doonen. Doa wieren noch twee Vebräakja, 32. Varsch, dee met am toojlikj jekjriezicht worden. Un aus see bie de Schädelplauz kjeemen, kjriezichten see am doa un uk dee twee Vebräakja, eena aun de rajchte un eena aun de linkje Sied. Soo doa, wua wie han jehieet, waut wie ons vedeent hauden, daut neem Christus opp sikj. Hee leet sikj doa aum Kjriez näajlen. Wie wudden daut sennen schuldich jewast, oba hee neem onse Städ. Dan säd Jesus: "Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen." Un see trocken Lessa, om sikj siene Kjleeda auntodeelen. Soo, soone Leew haud Jesus doa noch fa dee, hee sajcht: "Vejeff an daut, wiels see weeten nich, waut see doonen. Soon Jesus ha wie, waut ons soo leef haft, waut doa sajcht: Vejeff an daut, wiels see weeten nich, waut see doonen. Wiels Jesus mott enstonen fa ons. Wie kjennen nich direkt no Gott komen. Jesus mott doa fa ons enstonen. Un de Menschen stunden un kjikjten too, un soogoa de Volkjsleida met de aundre toop dreewen äaren Spott äwa am un säden: Hee haft aundre jeholpen, un wan hee Christus, Gott sien Utjewälda es, dan lot am sikj nu selfst halpen. Soo, see wullen bloos Wunda un Wunda seenen. Nu velangen see noch, daut Christus doa saul raufkomen vom Kjriez. Wudd hee daut han kunt? Jo, wudd hee daut han kunt. Oba hee deed daut wiels wäajen ons, wäajen siene Schop, wäajen dee, waut hee sikj haft jewält to raden. Doawäajen deed hee daut, om dee to wauschen met sien dieret Bloot, waut hee vegoten haft fa ons. De Soldoten dreewen uk äaren Spott met am un kjeemen un booden am suren Wien aun. Un säden: Wan du de Judenkjennich best, dan halp die selfst. Un äwa am wia en griechischa, latinischa un Hebräisch jeschräwen: Dit es de Kjennich von de Juden. See han nu bloos noch waut vejäten han to schriewen. Hee es de Kjennich äwa ons uk. Hee es de Kjennich äwa aules. Dan lastad eena von de Marda aum Kjriez äwa am un säd: Wan du de Christus best, dan halp die selfst un uk ons. Soo, am rieekjt daut noch nich mol too, daut doa auntoseenen, dan well hee noch lastren, wan hee doa aul aum Kjriez wia. Wiels hee haud sikj daut vedeent, krakjt soo aus wie. Dan nu noch äwa Christus lastren. Oba waut säd de aundra? Oba de aundra beschwicht am un säd: Ferchst du nich eemol Gott, wiels du best unja deeselwje Vedaumnis? Un wie kjrieen met Rajcht dän Loon, dän wie vedeent haben. Soo kunn hee daut hia ut sikj selfst enseenen, daut hee sikj daut vedeent haud? Nä, hee kunn nich. Christus wees am daut. Dee openboad am daut doa, waut hee daut seenen kunn, daut hee sikj daut werkjlich vedeent haud, wuafäa see aum Kjriez wieren. De aundra, dee kunn daut nich seenen. Dee spotten doa bloos noch äwa. Wiels am wieren noch de Uagen gaunz too. Hee wia noch blint. Oba dis Maun haft nuscht Onjeschekjlichet jedonen. Dan säd hee to Jesus: Herr, denkj aun mie, wan du en dien Rikj kjemst. Un dit, waut Jesus hia sajcht, daut woaren een siene scheenste Wieed sennen, waut hee ever jehieet haft. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, du woascht vondoag met mie em Paradies sennen. Woo scheen mott sikj daut jehieet haben. Soo, disa, dee es met Jesus toop em Paradies, oba wua es de aundra? Dee es doa, waut doa reed jemoakt es fa dän Soton. Hee woat sennen doa han jegonen. Oba disa, dee es met Christus toop em Paradies. Un ekj lua aul no, daut hee saul komen, ons hia fuat holen un sajen: Komm nenn. Hat Owentmol met mie toop. Daut woaren uk de scheenste Wieed sennen, waut wie ever woaren jehieet haben. Dan wort daut bat Klock 3 Nomeddach äwa de gaunze Welt diesta. Un de Sonn veschwunk un de Gardien em Tempel reet en de Medd uteneen. Soo Gott haud am hia uk aul veloten. Wiels Gott kunn nuscht met Sind to doonen han, nu wia hee doa, auleen tweschen Ieed un Himmel hunk hee doa. Un hee schrieech noch: Gott, mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Daut mott veleicht noch väl schrakjlicha jewast sennen, aus aul de Weedoag, waut hee derchjegonen es. Daut hee nu doa haft must gaunz auleen aum Kjriez henjen. Un Gott haft sikj soogoa dän Rigjen jedreit. Wiels hee nich met de Sind waut kunn to doonen han, must hee Jesus doa eemol gaunz auleen loten, daut hee daut gaunz auleen foadich muak. De Jinja hauden am veloten. Gott haud am veloten. Un de Welt wort diesta. Aul de Sind, waut doa opp am nopp kjeem. Daut es woo diesta daut mott met ons loten. Wan wie ons selfst wudden seenen kjennen, daut mott bloos stockdiesta loten. Met aul de Sind. Oba nu, wiels Jesus daut jedonen haft aum Kjriez, wiels hee jestorwen es, wiels hee onse Sind opp däm Kjriez jenomen haft, nu kjenn wie jewoschen sennen. Un Jesus schrieech lud: Voda, ekj befäl die, ekj befäl mienen Jeist en diene Henj. Soo, doa jeef hee sienen Jeist opp un jeef däm Voda dee en siene Henj. Un aus hee dit jesajcht haud, storf hee. Aus some sajen uk, daut Jesus sajcht: Es ist vollbracht. Hee haft foadich jemoakt. Daut rieekjt too, waut hee aum Kjriez jedonen haft. Wie brucken nu nich noch soo un soo väl selfst to doonen, wiels Jesus haft daut foadich jemoakt. Hee haft sien Bloot vegoten fa ons, daut wie doaderch kjennen jerat sennen. Aus de Offizia daut sach, waut doa passieed, lowd hee Gott un säd: Dit es woarhauftich een fromma Maun jewast. Un aus daut Volkj, daut doa romstunt un tookjikjt, sach, waut doa passieed, schluagen dee sikj opp de Brost. Soo, doa woaren see doch aul jeseenen han, dit es werkjlich dee jewast, waut hee säd, wäa hee wia. Daut hee Christus wia. Dee schluagen sikj opp de Brost un jinjen wada trigj. Oba aul siene Bekaunde un de Frues, dee von Galiläa metjekomen wieren, stunden wieda auf un kjikjten too. Wan wie äwagonen bat de 53. Varsch, un hee, de Maun, 52. uk, de Maun sikj jinkj no Pilatus un fruach no Jesus sienen Kjarpa. Un hee neem dän rauf un wekjeld dän en Lienzeich un läd dän en een nieet Grauf nenn, daut ut eenen Steen utjehakt wia un noch niemols wäa bennen jeläajen haud. Oba daut goode Dinkj es, hee es doa nich bennen jebläwen. Hee es oppjestonen. Un nu, wiels wie jewoschen sent met Christus sien Bloot, nu kjikjt Gott ons derch Christus aun. Nu sitt hee Christus en ons. Daut es de eensje Wajch, woo wie nom Himmel komen kjennen, es derch Christus. Wan wie no de ieeschte Petrus 2,24 gonen. Jesus selfst neem onse Sinden opp sienen eejnen Kjarpa met opp däm Kjriez nopp, daut wie fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen. Wiels derch siene Wunden sent wie jeheelt worden. Derch aul de Wunden, waut hee jekjräajen haft, sent wie nu jeheelt jeworden. Nu sent wie jesunt jeworden derch daut. wiels jie worden aus vebiestade Schop, oba jie haben junt nu oppjemoakt to däm Hoad, dee äwa june Seelen woakt. Daut es daut goode Dinkj. Nu wiels Christus ons haft aula toopjeholt, siene Schop haft toopjeholt, nu kjenn wie met am toop noch mol em Himmel sennen. Mucht wie noch äwagonen em Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa disen Morjen. Har, ekj dank die fa daut, waut du fa ons jedonen hast. Har, eena feelt sikj daut nich mol wieet, daut du jeläden hast. Un du doano hast gaunz auleen must aum Kjriez stoawen. En Diestren. Aul de Sind opp die kjeem. Daut wort diesta. Un daut deetst du, wiels du haudst diene Schop soo leef. Doawäajen jeefst du die han aum Kjriez, daut wie kjennen doaderch met die toop noch mol en dän scheenen Himmel sennen. Har, ekj bäd bloos, muchst du ons daut bloos emma wichtja moaken, fa daut, waut du jedonen hast fa ons. Un Har, ekj dank die uk fa daut du nich best em Grauf jebläwen, oba du best oppjestonen un setst nu aun de rajchte Haunt bie Gott un steist du ons en fa ons. Har, doa sent wie die soo dankboa fa, daut du daut foadich jemoakt hast. Har, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.